kalau kamu gak pernah ke disco. Munafik. Sri, jangan asal nyeplos gitu dong. Loh, Susi kan hanya berusaha untuk fair. Susi gak percaya dia gak pernah ke disco. Memang saya gak pernah pergi ke disco. Bohong. Bener, sungguh saya gak pernah pergi ke disco. Bohong, Susi. Ya, kalau gak percaya, ya sudah. Apa salahnya sih kamu pergi ke disco? Ya gak ada salahnya kalau kamu mau. Nah, kalau begitu, kamu ikut kita ke disco sekarang. Loh, kok kamu senyum? Maaf. Kenapa sih kamu? Ngomong aja. Saya mau minta maaf. Mungkin Dewi gak betah tinggal di sini. Loh, bukannya begitu. Enggak kok. Apa saya harus ikut ke disco? Loh, ya, disco kan tempat yang modern. Nah, hiburannya anak muda. Nah, kalau kamu merasa masih muda, ya kamu harus suka disco. Tapi saya nggak suka. Hah, munafik. Sih. Kadang-kadang sih munafik diperlukan juga, biar jangan ribut. Apa? Saya ikut ke disco ya. Nggak usah, nggak usah. Kamu kan di sini tuan rumah, dan kami di sini tamu. Kita juga ya terpaksa nggak jadi ke disco deh. Tapi saya mau ikut. Kok nggak usah, nggak usah. Sisi juga nggak jadi ke disco. Sisi, dia sih cuma ngomong doang. Nggak apa-apa kok. Saya yang antar. Saya ganti pakaian dulu ya. Nyaman. Kampungan, kau yang kampungan. Besok kita mesti cabut dari sini. Sisi nggak cocok sama dia. Cabut kemana? Bali Beach Hotel. Duitnya? Gak tahu. Susi, Nyoman itu merasa malu dan bersalah karena kita tinggal di sini. Kamu sih belaga sok kaya lah, sok ini, sok itulah. Tadi dia menyarankan kalau kita mau pindah, pindah aja ke hotel berbintang 5. Iya. Kamu harus minta maaf ke dia. Loh, Susi kan hanya berusaha fair, mengajak dia terus terang supaya dia jangan kebiasaan basa-basi. Memang sih, terus terang dan kurang ajar itu memang dekat sekali. Tapi kamu tuh bukannya terus terang, malah kurang ajar. Kita ini tamu di sini, Susi. Kapan sih kamu dewasanya? Kena kecil terus. Dewasa dikit dong. Kalau kamu frustasi, jangan masak orang lain dong, Susi. Kenapa sih mesti frustasi? Sekarang kan kamu sudah punya pekerjaan. Kamu bisa berlibur. Kamu punya teman-teman. Dewi juga kan teman kamu. Kamu tidak kesepian seperti yang kamu sangka deh. Mungkin kamu hanya manja. Tapi jangan Nyoman dong yang disalahkan.